Mbabarira nsabye imbabazi, tubabarirane tubone kubohoka. Mbabarira nkubabarire tubabarirane kugira ngo tubabarirwe n'uharira bose akabaharira byose atabaharuriye. Nasabye uhoraho imbabazi mu ibanga, ariko naje gusanga ko ntegetswe kugusaba imbabazi kuko nawe byakubabaje n'ubu ukaba ugikomeretse. Mbabarira umbohore kuko ijambo ryambariye ngo mbere yuko njana ituro ryanje ry'ishimwe nzobanze ngusabe imbabazi nibohore n'umuntu wese dufise ico dupfa no kuri mwene data wese watsitajwe n'ivyanje. Mbabarira umbohore. Mbabarira bimwe nagukoreye bikakubabaza n'ubu ukaba umbona ugaca ubyibuka bigatuma ubihirwa ku mutima. Mbabarira ibyo nakoze byose ukabimenya ukumirwa kandi ukababara cane. Mbabarira umbohore. Mbabarira bimwe nakubariye bikagutera gukomereka ku mutima n'ubu igikomere kikaba kiva ijoro n'umutaga kuko uvuga uti ntibyari kuba bikwiye kugira ukora ibintu nk'ivyo. Mbabarira bimwe nakoze ubona ukababara ku mutima kuko utiyumvira yuko nobikora n'ubu ukaba ukimbona muri ya shisho bikagutangaza kandi bikanagutsitaza. Mbabarira bimwe wumvise bimwe wa muntu yakubariye ngo mbega wari uzi ko naka yakoze ibi naka ari aha n'aha, none rero n'uyu munsi byarakubabaje. Mbabarira umbohore kugira ngo nanje mbohoke. Mbabarira kuko ibyaha byanje byakubabaje bitaretse no kugutangaza ukaba uvuga ati mbega byakabaye ari uko nabarya koko bakoze ibintu nk'ibyo. Mbabarira umbohore kugira ngo nanje mbohoke. Ntabwo turageraho Satani adatera imyampi, niyo mpamvu ngusabye kugira ngo umparire kugira ngo mbohoke. Mbabarira kugira ngo nawe ubabarirwe kuko umukiza yigishije ngo dukwiye kubabarirana kugira ngo niyo twasenga tuze tuvugisha ukuri, kwa kuri kumenywa n'imitima yacu yonyene, maze tuvuge tuti uduharire ibibi nk'uko natwe duharira abatugiriye ibibi. Mbabarira nawe ubabarirwe. Mbabarira kuko kubabarira ari nko kubohora imbohe ikidegembya, maze hanyuma nawe ukaza kubona ko wari imbohe nawe ukidegembya. Mbabarira umbohore kugira ngo twese tubohoke. Mbabarira kugira ngo twese tubohorwe n'uhoraho, umwe ubabarira uwababariye akaduharira ataduharuriye. Nsabye imbabazi umbabarire nkubabarire tubone kubabarirwa n'uhoraho. Mbabarira umparire byose umbohore nawe ubohoke. Mbabarira nkubabarire kuko kutababarira ni ukwihemukira. Mbabarira kugira ngo nanje nduhuke maze nawe uruhuke. Mbabarira tubabarirane kugira ngo nidusenga twumvirwe nk'uko Yesu yigishije ngo ushaka kubabarirwa abanza ababarire. Nsabye imbabazi umbabarire. Mbabarira ibyo unzi ko byose umbabarire nanje nkubabarire, maze tuba abavandimwe beza bababariranye tugire ubuzima buzima. Umbabarire tubabarirane maze tubohoke. Umbabarire uzongiriye neza, twembi tuzoba mu mahoro mu buzima buzima buzira ishavu n'inzigo, maze turushaho kugira ubuzima bwiza. Urakoze cyane, ubane n'amahoro ibihe byose.